Nang abang si poisa nangchipi thekthe pulote nelitum ke police sitame te thana sitame te dam. Nelitum arong ta lason thakthak so 50,000 kekroidun ajoine si, 50,000 kekroidun ajoine si 50,000 apoisa longpo, loan longpo pu ajoine si nelitum ta agent abang nelitum arong asor si agent kecholo basapi Phangchopi pu. Lapen nelitum ke la basapi Phangchopi along si poisa chari-ikvetpo. Lapen akaprek abaideo ke chini unde, anumber ta nangpi thekthe, abasapi Phangchopi ta lapen aphoto ta nangpi thekthe. Basapi Phangchopi abang poisa collection nelitum aphan photo, documents pen poisa collection first nang collect lo 1550 lapen ako non aphi nang collect thulo 1260. Poisa collection lo, poisa pidunlo lapen laso poisa ningkan isi dokai ateng pu. Puja aphrang along ta longle, so kero ahut along ta longle, August achiklo abang pidunlo, 1550 pidun ahut abang ke June, July si long, lapen ako non aphi pidun thu abang ke batai hini pidun alo nelitum. Non aphi pidun thu abang ke puja aphrang long. Puja aphrang det pen ako chedam thulo, Lokhi puja ahut longpo. Ladet pen pulo ako Kali puja. Aphi abang ke poisa chehangdet nang baideo along pulo, number nangpilo ta number ta nangpi thekthe. Lapen nelitum abang ke akaprek abaideo ke chini undelo. Sitame la basapi Phangchopi abang ke nelitum aphan poisa nang vek vek nangpo. Kadokave la rong arat do-an nelitum kecherung do-an apoisa ke nang vek vek nangpo. Ako 50,000 ke Tumpreng along ta ave. Lapen Boithalangso ta ave. UBI bank do. UBI bank do sitame Union Bank along ke a bank do puvoiphit sitame laso loan abang ke pi ma si pipe, lake latum fake si keklem, latum a group thepik do. Latum abang ke tumi abang news vanglo. Tumi news vangdet pen aphi nelitum aphan ako edon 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 la rong isi asor aphan ako edon edon damsi dom kepidam ateng lo. Kangchek damdamlo, edon edonlo. Nangtum jongsi haladak news along cheklang undet pute, nangtum jongsi news along cheklang undet pute, nangtum aphan ne kopi tong nangri ne. Nangtum mo chetheklongpo pusi nelitum aphan dom nangpi. To adap aphrang ta, adap aphrang ta damsi behem, damsi behem aphan kangchek damlang, hala behem, hala pregnant arloso ta. Hala aphan kangchek dam, kangchek damlang, hala tumi news along cheklang dun ajoine lo, tove adha ghonta vet news kipi ajoine. Neliphan phone call pen dom nangpi, pinso banghini lapen arloso banghini bang athom. Latum a agent lo, latum a manager lo, latum dak masi manager do-etlo, dak masi agent do-etlo, latum masi neliphan nangkangcheklo, inut inut call pen nephan dom nangpi. Lapen news ta papipedetji aphan si alanglitum ke bor-ilo. Sitame nelitum abang ke ruson bai kroi masi kroi-ik thekthe, nelitum abang ke laso poisa chelongvek nang, chelongvek nangpo, kadokave arat ta chelong nangpo. Mane nelitum aphan ta poisa nang collect lo, nelitum ke Mon Timung aso. Nang collect abang ke amen ke lake Quinsa pu, Quinsa Hansepi. Alang bak pani asor pu he. Anke nelitum aphan nangpenelo. Form anam pu, form anam ta 400, 400 nang collect lo. Anke a form ta thekdunde. A signature nelitum chipidun longle, a form ta thekdun longle. Amat anke ako aphi nelitum aphan phone nangko, nang contact lo he. Nang contact lo, nanglitum non amat kosonlo, mane account khuli nangpo. Account khuli nangpo, nanglitum account kekhuli keder keprap lo. Ojal he, amat keder keprap lo pulo. O neta poisa ake nelitum ta long nangpo pu alam he. Amat anke account chekhulilo. Account chekhulilo, account khuli ta nelitum edun longle lata. Account khuli ta poisa si kesend nang aja. Alangtum online masi kesend. Kesend ta haladak Terang hem ni Agustina a dukan along masi kesend lo he. Anke la send det pen ta anke a khobor ave non puta. Halaso abang ke phone chingki longboi. Poisa pen nene angko ke he, poisa la send si angko ke phone nangkuripo, chingki longboi laso ke he. Mane nangtum longji, pulo anke laso nelitum pulo de, la poisa kethon nang mata he. Ajo, nelitum ajo ajo mano ma photo nangpathai non. Penap damlote, penap photo nelitum kata aphrang si damji pu nang phone dedaji pusi, ajo ajo nelitum ahem ta chinine, ahem ta kiri dam. Kiri dam, kiri damlo bo, Sing Teron arong anasi abong bhara do tho. Anke ladak si kedo ya lo. Amat nelitum pu jal he. Ai oi, koson ma, ahok ma, ahok hima pu alam he ma. O ahok. Lake, chohoi poni nangtum aphan pachorai re ta ekdinia akam, ako nolong ke kosonlo, media din pena pu jal he. Lasi majok alam ta arjuri non, nelitum alam le nang arju non pu jal lo. Neli majok alam abang le nangthan pusitame arjuri non lake. Ahok, ako jongsi nangtum jongsi bisas se pulote, haladak abaideo along ta nangpachingkipo. Ako nelitum agreement damji, agreement arni ta inut ma inut nangdun non. Nangdun non, abaideo pen ta nangpachingkipo, hadak abaideo ta Karbipi ta ho. Amang ke hedi, nelitum ta, oh, ahok lo ante, pu alam he. Amang ke chihudun kokkok lo, nelitum ta. Bang lo suram chot si hedi, chihudun kokkok lo pilo. Anke non ke je la-an lo phone kori ta, phone ta nang receive se. Non apoisa send det aphi ta phone ta nang receive se, account ke khuli ke, nelitum dun nang ma pu. Mane suhi ke pidun nang ma pu. Suhi pu ke, kodak do pinang ne blank along ta pilongle lang. Aphom ta theklongle lang. Anke lasi, non ke nelitum ta nening jangjelo. Kanghong dorlo, nening kepung anlo. Apoisa ke lasi chelong nangpo. Alu nang long pidet the pusitame. Nelitum ta choram bang lo, choram chot mati. Menmen emergency pute nalo kelong tong thekpo. Anke alang nangchaklo. Non ma account khuli non nangtum account kekhuli keder kepraplo pulote, oh, prap jente itum long ta prangpo oi pu ma. Anke nelitum ta menmen chiri tong thesi bang lo choram chot si alangphan ke send lo. Nang collect abang ke alangli maluni Phangchopi pusi pu. Laso asopi aphan ta nang collect cheng ke labangso pi Phangchopi si kevan iklo. Anke hala pu ta nelitum chirungdunlo, inut along 1500, 1500 chirunglo. Anpar ke 1500 chirunglo. Anke sosopi along hedi poisa pondetlo asopi, loan nangpipo pu, loan amen pen. Amang ke loan longledetlo, anke nelitum poisa chehangbom, chehangbom, chehangbom pen nangpi-ik-edetlo. Nangpi-ik-edet pen aphi anke labangso pi Phangchopi abang pulo he. O, oi neng, non ephong ke netum abaido pensi chingki longlolo, pa baido pensi ne keklemlo. Baido hadak keklemvek abaido abangsi kemenelo pu. Lasi alangli bangso pi Phangchopi aphan ta nelitum koi ke koidetlo te nelitum ke dak arong pen collection masi laphan chiri nangkoklo. Alangliphan arjulo, juntu West asor pu ajalo he abaido abang. West asor pu along ke photo nangpi unji ma neng pu ta photo ta nangpi un-e. Anpar ke phone number nangpi unji ma ta phone number ta nangpi un-e. Amat nelitum ke alangliphan si nep nangkoklo, alangli ta cholong cholongle abang ke nelitum ke chinidundelo seta laphansi chenep-ikvetlo. Lason ke 23 jon. 37. 37 jon ma. Non aphi he. Aphrang abang bo 37 jon ke la maluni kepon ahut maluni Phangchopi nang collection ahut abang ke 37 jon. Anke West anat pen abang ke 23 jon kepon. Lasi non abang ke nelitum ke laso poisa abang ke nini angbong nangchevoi thek nangpo. Chelong-et nangpo, anke nangchevoive pulo tangte nelitum ta nahok tame ajat asai sitame klem nangkokpo. Kok abang ta ahut cho-en chot, nani sokoro cho-en chot pensi laso poisa kechipidun ke mati. Nelitum abang ke alangli bangso pi Phangchopi aphan sitame koithip ason lote non abang ke koithiplo. Alang nangchethan thekthe baido aphan ta poisa ke-send a-proof anta nangpi thekthedet ke mati. Amatsi alangliphansi nelitum ke nep-ikvetlo. Alanglilo nangpalongpiji nangpalongpipe abang ke. Alun ke inut bak aphan ta arjulongle, arong tin ta arjulongle, Dakpani bethe, Dentaghat bethe, sob Tarabasa bethe ta arjulongle. Agreement damji pu nanghanglo 8 tarik ajo, 8 tarik ke, 7 tarik abang ke account khuli damnang pulo. Anpara ke 8 tarik abang ke agreement phit poneng pusi netum aphan nangpachesik pame, nangpachedang pame. Ajo pi gari sari jangthu chothai-etlo. Laso ahomoi ta anke ajo jelo pen ne anke phone nang-call thu, 9 baji lom lo bon la phone nangche-call thu. Oneng damdelo tangho pu ke mane atum ke kamanghu atum ta dolo jelo pen thu put anhan kechotun chethekvet ta dolo. Heloving pusi. La-an ke alanglitum chongthuithedet nang ma pu. Lasi alangli bangso pi Phangchopi abang ta kechokche chechinilo pute non ason alangliphan hangam pen te nangdun ra nangchesekardunvet asonte nelitum ta sap oji he. Hala West asor arloso pu aphan ta alang nangthan thek chehang thek asonte alangliphan nelitum nepji akam avelo mati. Koi kilo mati. Non abang alangli chehang thekthedet pu alangliphansi nelitum abang ke nepvetlo rong pen collection ta la pinak masi. Alun amen koson ni, Union Bank pu tangho. Alun amen ta. Alun alam lagi ke chinide. 50,000 pusi pu. 50,000 si longpo pusi nangkipu, kipu ke. Anke chiklo ejon long 500 tho kitu neng. Anke ningkan kethom tho kitu neng. Ningkan kethom. Ningkan son abang ke, collect abang ke 1550 toka. Anke la non aphi collection abang ke 1260 toka. Labang ke. Pi alongsi nelitum joma apot apoisa ta collection, lasi nang collection a-documents ta la alongsi joma apot nelitum ke la alongsi poisa longvek nangpo. Jongsi nangpi thekthe putin nelitum ke FIR tame pi nangkokpo alangphan ke. Pini Tumi pini arni pi-etlo, adin atarik alangphan pi-etlo, apor pi-etlo lapen itum aphan ke poisa nangtuvek nangpo. First kechengsi apoisa pen non aphi apoisa ta kadokave rat aphan pachetangsi nangtuvek nangpo, laso apoisa nangtu thekthe te nelitum ke FIR pivekpo so arloso aphan ke. Ladak abaideo nangchekrong nangne, arong arong collection kuri dam nangne so arloso, lason fake akam pilo chinilo pen keklem nang alangli. Basa Pi Phangchopi ke poisa nangtuvek nangpo aphan. Ako nang rong asor aphan nangtu nangdon nangrap nang purial do-an ke nangkhang-et bo. News aphan ke nang nangkhang un-e, nang kekhang masi khang un-e nang. Tumi nang adon adon kekhang dam, nang dom kipidam akam ave, nang adon adon damsi nang dom kipidam ke tumi ta. Adon adon damsi duntha, hadak dongsi dunlo pute nangtum aphan pitong nangvi thek ne pu. Nang kopilo kevi thek to, vitha to nangphan nanglang lang netum ta. Netum ta ison bak keklem nangji bo, nang poisa cholut chemang lut apot ke netum ta klem nangkok-i bo. Lasi netum ke nangphan ke nangri re. Lapen Maluni Phangchopi, nangphan ta nangri relo netum ke. Nang jiman le news pida ri pu nangchoningri sitame netum ke thekthelo lake, pivek nangkok pu netum ke. Athe nang rat aphan ke chongthui dolo ke. Netum arong aphan ke chot jeneba netum nangpahang lo ajat lo, netum arong longlok pu ha kaprek arong atum ta dolang, arong arong dolang. Nangtum collection ko-an lo ne poisa kecho ke netum ke nangpu nangkok pu si FIR tame nangpi nangkok pu netum ke nanglitum aphan ke. So poisa chelongvek vete ke nelitum ta ajat abidi sai sitame klem nangkokpo. Alanglitum aphan ta cholong lorle pu sita Dalrong pen latum si nang collect tangdetlo po. Nohok pen ta nangpi nangkokpo. Ako nangpipe pute thana tame police pen tame chedam nangkokpo. Ni kene lo ho lason loan nangpiji pulo, amat ningke nangpipedetlo. Ningke poisa nang collect lo ningke 400 400 aphrang form kipi ahut. Form kipi ahut ningke 400 400 lo, ningke aphi non account khuliji pulo, account khuli apharman ta ningke 1200 1200 lo. Ningke hala photo ta nangji pulo, photo ta nanglitum pilo. Joint account khuli nang aphan he. Ke photo ta secretary president aphoto ta pilo nelitum. Ningke lata aphi ke ningke puja aphrang aphrang si longji, puja le he nangtum poisa nang send serang rang ngo. Ningke puja aphrang longji, puja lo. Ningke puja aphrang ta, ningke adhek to hala banghini aphan send longle rek lo. Amat ke oning nangtum puja aphrang palongji aphan pute poisa nang send serang ngo, puja le he. Ningke netum ta group aphan pulo, ningke send serang ngo ti oi, itum puja aphrang si palongji aphan ke bor-i nangpo, alam non itum abang ke ahok tin kok ya he. Amat ke send et ta ningke longledetlo. Ke non Durga Puja aphi si longji pusi nangthan he. Nangtum ma arong abang lo? Nelitum ta Mon Timung arong lo. Mon Timung arong. Te nanglitum ma lo ma la nang collection ke? La Quinsa Hansepi lo. Alangli si abang lo. Nang Mon Timung arong pen bang ko-an nangtum? Nelitum aphan ke 10 jon to. Bang kep nangji puja. Ko-an a-loan lo nangtum nangkechechak ke? 50,000 a-loan lo lata. 50,000. Ningke chiklo jon nong kipi nang ke 500 toka. Te non abang nanglitum koson lo thana ta FIR pidamji pu alam koson? Nelitum aphan ke la poisa jongsi nangchipipe pulote pi nangkokpo nelitum ke. Thana sitame pidam. Oh, pidam nangkokpo. La pini pina angbong jongsi nelitum aphan poisa nangchipi pulote nelitum nangpipelo. Sitame ako nangpipe pulote nelitum ta un-an ke bor-i nangkokpo. La Quinsa Hansepi aphan ke. Nang mong si poisa nangchipi thekthe pulote nelitum ke police sitame te thana sitame dam. Oh, chobai chokai ke nelitum ke langle, lason asopi hai nelitum ke langle. Arong document nangpidunde tula. Number nangpidun nang, baideo number ta kali lake. Komat lone Maluni Phangchopi. Phangchopi a-number si nang nangpi. Hala ke baideo ta kali lake. Agent ali ya ta ali nangpivek nangpo penang, monthon poisa nangpi thekthe pute nelitum thana damvek-i chini. Nelitum ke nihang ni nang nangpo nang kuli ke thana dam thekthe bo. Konat si nelitum aphan thana dam thekthe bo nang tin pe he. Penang mo poisa nangpivek. Poisa nang send vek nangpo penang vek. Don tu chinilo bo. Nelitum alu ta nangnelo, ajat ta nangnelo, nelitum poisa si nangpo. Pinang mo poisa nangpivek nangpo tu lang lo.